Ya hti na gaw, Yawhan a laga daw kaba 12, kaji 1 kaw na 11. Dai kahtawng e shanhte gaw shi hpe shi na shat hkap daw jaw ma ai rai nna, Marhta gaw shat lusha daw jau nga ai. Yesu hte rau sha ku hta jawm sha ai ni hta e Lazaru mung lawm ai wa langai mi rai nga ai. Maria gaw grai manu dan ai, manam pyaw ai, namhkawm ajet hkam 3 daram la nna, Yesu a lagaw hta e chya ya nhtawm, shi a kara hte kasut kau ya wu ai. Dai sau a manam pyaw ai bat gaw, dai nta nhku ting hpring mat nga ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Behtani kahtawng gaw Yesu hpe e manam pyaw sau hte ru chya ya ai lam hpe na lu ga ai. Maria gaw Madu Yesu du sa wa jang, grai manam pyaw ai manu dan la ai sau hte e chya ya nna, Yesu hpe hkap taw hkalum la nu ai. Ndai zawn Madu Yesu hpe e shi hkap hkalum la ai lam gaw, shi a shagrit shanem ai lam hte, shi a kanau Lazaru hpe bai jahkrung sharawt ya ai majaw, chyeju dum ai lam galaw ai nan rai nga ai. Dai shaloi e n chye tsun dan ai kamsha lam ni mung law law lawm na re. Dai hpe e mu mada ai Yuda gaw, ja gumhpraw hpe hpagawn shama kau ai hku mu mada nga ai. Teng sha tsun ga nga yang, Yuda gaw n dingman ai lagut langai mi rai nga ai. Ndai ga hpe sape ni a matu Yesu tsun ai gaw, Hkristan a tara gaw matsan mayan re ai ni a matu sha n re, matsan mayan masha ni ngu tsun ai gaw, mungkan a mabyin lam ni hte seng ai lam ni hpe tsun ai rai nga ai. Shing rai, ndai mungkan shingwang hta e Karai Kasang hte matut manoi nna sak hkrung ra ai hpe shadum ya nga ai. Karai Kasang hpe e malap kau nna, shinggyim uhpu uhpawng lam ni hta sha madung da nga sa wa ai lam ni hpe koi yan na matu sadi jaw ya nga ai law.